IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Naisubli ti Corona di Creamline Cool Smashers. Kalpasan ngay nabagda ti Signal Super Spikers. Iti score 25-23, 22-25, 25-16, 16-25, ken 15-11. Iti game 2, iti lang rabi iti PVL All Filipino Conference J Smart Araneta Coliseum. Dahito yan ti may kapito at titulo iti All Filipino Conference ti Creamline. Kabuklan nga sa kapuluket may sa a Corona dagitoy. Inlepas ti Cool Smashers iti 2-0 akartada iti Best of 3 Championship Series iti Super Spikers. Imunan nga in sweep ti Creamline ti Signal iti Game 1 iti laeng Martes. Naudian nagrayna ti Creamline iti 2024 PVL Invitationals no sa dino inabagda ti Signal 3-2 tapno may bulsa iti bay ikasangapulo a Corona. Bimandera da Bernadette Pons, Gemma Galanza, ken Tots Carlos para iti Cool Smashers iti 5th set. Kalpasan nga intabla ti Super Spikers iti 4th set. Saan manen ang naibalaygan da Vanny Gandler ken Erica Santos iti kaunaan kuma nga PVL title dagitoy. Ni Bernadette Pons tinakagunod iti Finals MVP. Kabayatan na ni Vanny Gandler met manipod iti Signal iti nakayawid iti Most Valuable Player iti PVL All Filipino Conference. Para iti IFM Sports, daytoy ni Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.